Koma Sheba wafikati pamene papa taunika icho akuti Renard Sheba complex. Nditaona hapo Sheba 1. Koma guys, Sheba iweyo. Kuimba komweko. Ino. Ndamukuti timpeze Sheba iwe. Koma ndasangala uja taona iwe wafika mpaka ma insurance company wapanga rent kwa Sheba. Koma Sheba iweyo. Koma Sheba iweyo. Sheba iweyo wafika keji yake hii nditsa watu ine kuno tabweresa tauni mwabweresa tauni Kanye straight kiseji chako tauni yabwera mmuzi kuimba komweko ine ndimapangira kuimba kuimba ndiona ngati kuti kuimba komweko mpaka music Sheba ronda analemera ni music nani ukumaimba bwe analemera music nani Sheba tatembe nukandione nawo nyimbozo analemera ni music ubona kola boy imene kola boma chacha kapena sichazama 40 million katanza twacha nzomo mumamva sanolwena kama chacha rukola bo 40 million ndari kama Sheba unapenya ya makosi kama so ndikangani Sheba iwe Sheba tu iwe Sheba wani Sheba tu iwe Sheba tata ndaona sabino kuno ni Kanye straight ndene kodo odula kwambiri ndo bumbu sorari simomona kama mfuna bumbu bombo wake uyu kapena uyu bumbu mufuna bumbu akale uti mufuna bumbu nditenga muwiriyo oyoso ndamba kuti mashota aka kumaka obalalitsa fa mabanja twata watesa mabanja twata amakao kutabale sono ndekuti sokumagwedeza ndiwe koma chivomerezi chomwe chita icho kwanga tibanja lingakhale bwino Sheba ine ndili pabanja kale zitezakambira na zimene zopanda ntchito ine unalosana kumene ndekuli mabanja kumakata kale unalosana kumene ndine ine ndikafika nimangofika ngati chiphatiwali ase tandipaseni odula kwambiri bumbu muwe bumbu iwe ukuoneka ngati umakonda bumbu iwe ukuoneka umakonda bumbu ndasi ngomwe bumbu akuti ndimwe bumbu zomwe zitachita mukazaona 9 months masira adakachitika abe unaona ni mavitamini asa timisa chimene chokanga tikuti kunoko nditsakamira zipitani mundisiya kuno